Un o arwyddlluniau cenedlaethol Cymru yw'r Cennin Pedr, a wisger yn aml ar ddydd gwyl dewi yn rhan o'r wisg genedlaethol. Bylb iau yw Cennin Pedr sy'n blodeuo'r gynnar yn y Gwanwyn. Mae miloedd o wahanol fathau o Gennin Pedr sy'n gallu bod yn wahanol o ran lliw, trefn, petylau, taldra a hyd yn oed eu persawr. Ers canrifoedd, defnyddiwyd Cennin Pedr mewn meddygaeth llysieuol i ysgogi chwydu. Y reswm yw ei bod yn cynhyrchu cymegau gwenwynig, chwerw, ei blas o'r enw alcaloidau. Credir bod hyn yn gymorth i amddiffyn rhag cael ei bwyta gan bryfed neu anifeiliaid sy'n pori. Mae bobl sydd wedi bwyta bylbiau yn damweiniol yn lle onions wedi dioddef chwydu a dolur rhydd. Un alcaloid penodol a gynhyrchir gan Gennin Pedr yw glantamin. Mae gwyddonwyr yn ymddiddori mewn glantamin gan y gellir ei ddefnyddio i drin cleffyd Alzheimer yn ei gyfnod cynnar. Mae Alzheimer sy'n glefyd niwroddirwyol yn effeithio tua 1 mewn 14 o bobl dros 65 oed. Mae'r symptomau'n cynnwys problemau iaith, colli cof, colli cyswllt a amgylchedd a hwyliau ansad. Gellir cynhyrchu glantamin yn synthetig, ond mae hyn yn ddrud iawn. Mae gwyddonwyr o Brifysgol Aberystwyth wedi ymchwilio effaith amodau amgylcheddol ar y crynodiad o glantamin a gynhyrchir. Hewyd bylbiau Cennin Pedr Narcissus pseudonarcissus ar safleoedd yng Canolfan Ymchwil yr Ucheldir Pwll Peiran, 12 milltir o'r arfordir yn Aberystwyth yng nghanol mynyddoedd Cambria. Cynaeafwyd y tyfiant gwyrdd yn y Gwanwyn a chanfuwyd ei fod yn cynnwys crynodiadau uwch na disgwyl o glantamin. Credir fod yr amodau amgylcheddol a geir yn Ucheldir Cymru, sef pridd o antal gwael, glawiad uchel a tymheredd isel, yn ffafriol ar gyfer cynhyrchu glantamin. Mae angen ymchwilio pellach i benderfynu a yw llwybr cyflenwi hwn yn un masnachol ymarferol.